Dyma droi heddiw at waith y mynydd cyfoes, sef Noel Gibbard, neu'r parchedig Dr Noel Gibbard i roedd o'i deitl yn llawn. Un o fancfos felen yn Cwm Gyndraeth yw Noel, yn enedigol, a fe fi'n weinidog gyda'r annibynwyr yn Nowles ac yno yn Benia a Llanelli, ac wedyn mynd yn ddarlithydd yn hanes yr eglwys mewn coleg diwnyddol yn y Bari i ddechrau, ac wedyn yn Pen-y-bont yr Ogwr. Ond y 1979 roedd yn un o'r cwmni ddath yn cyd i sefydlu yr Eglwys Efengylaeth Gymraeg yng Nghaerdydd. A mae'r eglwys wedi elwan fawr dros y blynyddoedd ar ei weinidogaeth i waith y pregethwr wrth gwrs ac yn arwain cyfarfodydd amrywiol yn yr eglwys. Darlithio i ni yr awdur hefyd wrth gwrs. Ac mae e hefyd yn emynydd ac un o'n breintiau ni fel eglwys yw fod wedi cael y cyfle dros y blynyddoedd i ganu nifer o emynau fe yn gyson yn rwan ni. Un o nodweddion Noel fel emynydd yw i fod e'n hoff iawn o ailadrodd. A dyna sydd gyda ni yn yr emyn dan sylw heddi. Pwy yw hwn yng Ngethsemane yw llinell gyntaf, y pennill gyntaf. Ac yna ar ddiwedd pob pennill mae'r geiriau dyma Iesu. Hynny yw, mae pob pennill nawr yn dechrau pwy yw hwn. Ac yna mae'n gorffen trwy ddweud dyma Iesu. A dyna'r ail adrodd yma sydd yn gyrru yr hanes yn ei flaen fe betai. 4 pennill sydd i'r emyn, a fe allwn ni rannu yr emyn yn 2 hanner mewn gwirionedd. Mae'r 2 pennill gyntaf yn canolbwyntio ar y groes. Pennill cyntaf yn dweud pwy yw hwn yng Ngethsemane, hynny yw yng ngardd Ngethsemane wrth i Grist wynebu ar y groes. Pwy yw hwn yng Ngethsemane sydd ei bryder ef mor fawr? Trist hydangau yw ei enaid, pam y daethef i'r fath awr, ac yna chi'n cael yr ateb, dyma Iesu. Wrth gwrs, hynny wrth gael ei ganu yn cael ei ddyblu, dyma Iesu, dyma Iesu. Mae am orffen gwaith i dad. Disgrifiad o Grist yng ngardd Ngethsemane felly. A fel fyddwch chi'n cofio, mae Grist ei hunan yn dweud wrth i ddisgyblion yn yr ardd i fod yn drist hydangau. Trist iawn i'w fenaid hydangau, meddai Mathew 26. A pam y daeth i'r fath awr? Wel, mae Grist ei hunan yn sôn eto wrth wynebu ar y groes, daeth yr awr, meddai fe, a mae'n gweddio fel mae'n gweddio yng Ngethsemane mewn gwirionedd am cael ei arbed rhag yr awr yna, sef awr i farwolaeth ar y groes. Ond yn dweud wrth gwrs wrth i dad ar weddi, nid fe wrthus i, ond dy wrthus di am Neler. Felly pam mae yna? Wel, i orffen gwaith. Y gwaith yma, roedd ei dad wedi cytuno iddo fe i wneud y drindod, tad mab ysgrifennu blaen yn cytuno ar y llwybr yma i achub y ddynoliaeth. A mae yn y sôn yn does yn Ioan 4 fod mae Crist yn dweud mae fwyd i'w gwneud i'w wyllus i dad a gorffen i waith. Felly mae'r pennill na'n llawn at seiniau Beibledd o'r hyn oedd yn digwydd wrth i Grist wynebu ar y groes yng ngardd Ngethsemane. Ac yna mae'r pennill nesaf wedyn yn mynd â ni i'r groes. Pwy yw hwn nawr ar ben Calfaria? A mae'r llinell na'n atgoffa fi beth bynnag o emyn David Jones o Geio. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. A mae'r ymadrodd aeth i'r lladdfa yn ein lle yn mynd â ni nôl i Eseia 53, weledigaeth yma o'r was dioddefus, y Crist, ynddo fe. A dyna sydd gyda ni yn y llinellau nesaf gan Noel fan hyn. Pwy yw hwn ar ben Calfaria? Dirmygedig ydyw ef. Fe dyliriwyd ac fe dryllwyd, collodd hefyd Wener nef. Hynny yw, mae Eseia 53 yn sôn am y gwas dioddefus yma, fel yr un oedd yn ddirmygedig. Dirmygedig yw. A mae yn adnod 3, a wedyn mae adnod 5 yn sôn am y gwas mae'n cael ei ddryllio a mae'n hanwyr edden ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, yr iachawyd ni.
Ac ar y groes, wrth gwrs, collodd hefyd wenau'r nef, medde'r llinell nesaf. A dyna sy'n digwydd ar y groes wrth i Grist nawr wynebu derbyn cosb Duw ar ein pechod ni. Mae e'n gweiddi allan dwi'n adleisio geiriau'r salm fy niw paham am gydewaist. Hynny yw, mae rhwyg yn dod rhwng y mab perffaith yma a'r tad sanctaidd oherwydd ein pechod ni. Ond mae'r llinellau ola'r pennill na wedyn, dyma Iesu wedi gorffen gwaith I dad. Hynny yw, roedd am orffen gwaith I dad yng Ngethsemane, ac ar hyd I weinidogaeth yn wir, ond yn nawr mae wedi gorffen gwaith I dad. A mae hynny'n cael ei grynhoi, wrth gwrs, yn ngair ola Crist ar y groes, mae'r waedd buddugoliaethus yma gorffennwyd. Hynny yw, mae wedi gorffen y gwaith yma, yr oedd ef a'r tad a'r ysbryd glân wedi cytuno arno fe yn rhagwyddoldeb. Ac yna mae ail hanner yr emyn yma yn mynd â ni at esgyniad Crist i'r nefoedd a'i ail ddyfodiad. Hynny yw, nhw'n perthyn i'w gilydd fel dau bennill mewn gwirionedd, sydd yn dilyn ymlaen wrth gwrs o Grist yn gorffen ei waith. Beth sy'n digwydd ar ôl gorffen ei waith? Wel, mae'n esgyn i'r nef I eistedd ar ddeheula o'r tad. Pwy o hwn tu fas i'r ddinas yno'n cwrdd ei ffrindiau ef? Mae'n cyfarch ei bendithio ac mae'n edrych tu'r nef. Wel, pwy o'r hwn sy'n mynd tu fas i'r ddinas? Wel, Crist sy'n yna, wrth gwrs, yn mynd tu allan I ddinas Jerusalem. I ni'n cael yr hanes gan Luc yn fengil Luc ei hunan ac yn dechrau'r actau. Lle mae Crist yn mynd allan o ddinas Jerusalem I gwrdd ei ffrindiau ar fynydd yr olewydd. A mae'n cwrdd â'i ddisgyblion yn y fan yna. A mae'n siarad nhw, mae'n cyfarch nhw, mae'n I bendithio nhw, meddwl Luc wrthon ni. Ac wedyn mae yn esgyn i'r nefoedd. Mae'n edrych tua'r nef, a wedyn mae cwpled ola pennill mae gan Noel yn dweud, dyma Iesu, mae am esgyn at y tad. A mae Luc yn disgrifio'r ffordd y mae Crist yn esgyn i'r nef, yn mynd allan ei golwg nhw yn gorfforol a chwmwl yn I guddio fe. A mae hynny yn cydio mewn gwirionedd y nawr ar pennill ola. Pwy yw hwn sydd ar y cwmwl? Ond nid cwmwl mynd lan i'r nefoedd sydd yn hyn nawr, ond cwmwl Crist yn dod I lawr o'r nefoedd ar ddiwedd y byd. Hynny yw, mae e'n teyrnasu dros y cyfnod yma, ar ôl gorffen ei waith ar y groes, mae Crist yn teyrnasu o'r nefoedd. Rhaid iddo fe teyrnasu, meddwl y cyntaf Corinthiad yn dyfa, hyd nes fod yn gosod I elynion yn droedfanc i'w draed. Ond wedyn ar ddiwedd amser mae Crist yn dod nôl. Pwy yw hwn sydd ar y cwmwl tebyg yw I fab y dyn. A mae'r ymadrodd na'r mab y dyn yn un o hoff ddisgrifiadau Crist ohono ei hunan yn y Testament Newydd wrth gwrs. Ac mae Crist ei hun yn sôn yn Marc 13 am y ffordd y bydd mab y dyn meddwl fe'n dod ar y cymylau gyda gallu a gogoniant. Ond mae'r ymadrodd mab y dyn yn mynd â ni nôl I broffedoliaeth Daniel, a'r 7fed bennod o broffedoliaeth Daniel. Ac yn y fan yna, mae yna ddisgrifiad o rhywun sydd yn edrych yn debyg I fab dyn, yn edrych yn debyg I ddyn felly, ond yn mynd at yr hen ddihenydd, at ddiw, yr un sydd ddim yn heneiddio, yr un tragwyddol. A mae'r hen ddihenydd yna yn rhoi iddo fe lywodraeth dragwyddol ac yn rhoi gogoniant mawr i'r mab y dyn yma. A mewn ffordd mae'r ffigwr yma, mae'n fab dyn yn gorfforol, ond mae hefyd wrth gwrs yn rhywun arbennig iawn sydd â'r llywodraeth dragwyddol a gogoniant yn perthyn iddo fe. Ac ni'n gweld fyna yn yr ymadrodd na mab dyn, y diw ddyn, yr un sydd yn dduw ac yn ddyn yn yr un person sef Crist. A pwy yw hwn felly sy'n dod ar y cwmwl tebyg yw I fab y dyn? Mae tyrfa fawr yn I groesawu
ac mae pawb yn plygu glin ni'n cael atgoffa fyna ni o epistod y Philippiad sy'n sôn yn enw Crist yn ei pob glin yn plygu. A dyna'r ateb ar y diwedd. Dyma Iesu. Dyma Iesu. Dyma'r un sy'n dod, sydd wedi bod yn Ngethsemane, sydd wedi bod ar ben Calfaria, sydd wedi esgyn i'r nefoedd, a nawr sy'n dod ar ddiwedd amser yn ogoneddus iawn. A beth mae'n neud yr un yma, yr Iesu yma, wel mae'n cyflwyno'r orsedd i'w dad eto yn adleisio'r hyn sy'n cael ei ddweud yn Cynta Corinthiad 15, sef bod Crist nawr yn mynd i roi'r deyrnas yn ôl i'w dad ar ddiwedd amser, wedi iddo fe gorffen ei waith llwyddiannus. Wel, diolch iddo fe.